festimentum podiam gestiendum omea. Ita, ita, adesso uno sec. Tibi facet. Sì, unum exilis. Ma non multum culo de vestimenti, se tu non fate, modo Ide fit iam mundam. existitem Ita. multa vestimenta habere, se neque. Non multum culo. Sati mi sufficit ut sit Mundai. munda. Munda. Ita, sub Munda idea vest. esse munda. Munda et, beh, necessaria, ed est, quae non necum Ebbene, multum convenire con. allicianta. Ita, hoc submodito orali hoc in Ita, quid ita. faciam vestibus quae non conveniunt. Quidete, omnia bene. Ita satis bene. Factum erat cum reti, cur non fungebatur. Quid fecisti? Nescio cur, sed ita, se non Tale quid bene fecisti? fungi vede patur, se non bene fungitur, ore solito. Optime, gaudio. Sed eri vero, non abuisti scolla, non è scolla sperrete? Ita Non non abbi. abuisti. Ergo, Sed esque non fordasse co multum. cogitavat computatorum diu quod fortunato sum imprimere aliquot paginas ex illis libris ad usum Delpini. Et esciuturum hoc efficit nentius Feci tutto. comita. Venisti, ergo. Ida, inveni Carmina orati Omnia, in un omnia. quae rebus. Insunt, ferre omnia, ergo, noli patientia amittere, Ida, esto ida. patiens quere, quia si quesieris invenies. Bene. As nunc nescio quid fit, sed nondum ideo me triste habere. Ida sed avui. Tamen Bene, sunt in reti, orati ergo abbias eroides pacientia, tristia dixit. metamorphosis et opera Ovidi, orati. eroides, opera Ida, ida. invenisti, sed ec Ida. quesi visti, ac de causa. Ida sed quae alia? Quod Omnia. difficile, ida, sed difficile come dicam, invenitu? Invenire. Difficile est Invenire. invenire, meglio Ida, sia. difficilibum est invenire. No, debes querere verbis aptis, est scribit Scripsi nomen et allusum Delpini. id scribe Et exempli gratia Horatii opera omnia ad usum Delphini editionem Valpi Ah, bene. Ergo Elali qui quid qui aliuds in sunne. ratio quid quel velis quare sed invenitur Vergil inveniuntur fere omnes. Bene, fere Per omnes. omnes scriptores. Eita, Ergo etiam multa. portasse Catullus nec. Insunt. Sine dubis, per certi in poete, Catullus, Sane Horatius, Vergilius, Et Ovidius. escebam sed pater meus iam impressit duos libros et nunc habeo in cubiculo meo et nescebam eos fuisse ad usum Delphini. Ita. Multa inveniunt Sed Apuleius, inveniunt multi scriptores. volebam ipsos libros emere, sed multam pecuniam constant revera. Magna pecunia, ita. Constare evidentur. Nisi... Portet quaerat sine eBay in Amazon, fortasse sunt qui vendant totam serie, vel qui multa, fortasse volumina, vale vendere. E Academia in verità, od ea volumina quae possidet, e accademici in venerunt ad magno prezio in Gallia. Ida, Ergo puit ida, quidam nes qui... Gerardus dicit seatiam librum bonum fuit lexicon greco, scusa, Greco-Latinum. ide greco latinum, atque invenit in Gallia. Et ergo fuit in taberna quaedam man. Adesso ubile in Venerit, sed io querendo messo in reti, varis linguis fortasse. Etiam quaerunt numest in Gallia. Bene. Cur Ita, vidi sed varios in terdum in ibei inveniuntur ec omnes. Ida, presertim in in alis libe. sitibus etialibus ut Ida, dicam Amazon non habet. ubi ita Multum non ubi habet.
No, qui è Spotius Ingens Domus Editoria Amazon, sed quodammodo, sed Ah, sed cum idei vero verebant est. numero veniebant libri habuit recta nomina, sed tamen cum dicitur, tegumentum fuit Ita, non aliud. sono un esse liber antiquus, esse liber impressus, plus minus quod et tu facere potest domi, verisimiliter, non Ah, ita, in ita, esse liber parte casa. serunt et nihilario de verisimiliter. Non habent ipsos libros antiquus ut equidem credo, saltem non iqui, qui, come dicamo, prantant, presunt Amazon, nascio come dicamo, sed, fortasse in ebay, Ita. Facilius non è difficile porta a serie tali qui di invenire Ita, cum dicis, sunt quidem ponesis. scriptores qui maiore prezio inveniuntur quidem qui minore prezio quida Ita, sed omnes martia, liber marzial epigrammatum martialis fuit etiam eita magnet. in equoque. It appendet, fortasse qui a quaedam volumina sunt radiora, ac de causa Et in quamne quaedam vidis bibi. di libri graeci ad usum Delfini? Ma nunquam quaesivi, nunquam investigavi, ergo Ah, bene, nescium quod. extant, fortasse extant libri greci cum quibus annotationibus latinis, Ah, hocum si ita. procul dubio, Ita. se cum non multam dederim operam. Lingue greche ignoro. Interrogandi sunt accademici, belle, quidam qui maiorem operam collocaverunt in lingua greca. Quid Ovidio? Quid Quid narras? Ovidio? Ita. Nil naro. Cur nil narras? Nil Tibi novi iam est iocundus Ovidius. quid? Tibi Ovidius iam est molestus. Nimmo Ovidius molestus non est, sed paraphrasis molestus est amen. Sed quid tibinar stultus iterum fui atque procrastinatus et Non li sollecitare. bre, sed Quid tamen octibi promitto me proxima scola abiturum paraphrasim tristium et metamorphoseam. Bene, quidemavet. Gaudio. Sed num quid Adipit scripsi, legisti? sed totum In paraphrasi. libro. Non li so citare. Num quid legisti in libro Metamorphoseon? In opere. Non multum. Non per existi solus, no. Ita, non multum. Ita. Tantum rovidi Bene. aliquid verba finis ad qui videtur pulcrum esse, quid dixit eum dedisse oscula corticisive. Ita. Aliquid Esse tibi nota, sunt et picture et statue sive signa. ita Uius iam vidi statuam ita loquidis Ilius neve Bernini, de ita Bernini. ita sed etiam ut credo Bernini fecit gravit optimam statuam sive signum de Persephone non Proserpina et Ne si fa allora. ita et fuit est optimum brevera videtur esse manus videtur in curicet medius est tibi munsulare quam Sì, ecco qua. ita brevera est optimum Abbonte, oculo, sì. ita ille In videtur venir. bene Ille bene videtur? Videsne manum Quelle? Ah, Plutonis? Plutonis ita e videtur cum ridicam crus videtur esse E a manu montis qua, lo quis de a manu qua tangit crus. ita
Eta. Optime, Eta vero? est altra Non vi quangit detur est, ma esse. quatangit tergum est sciutrum, qui se pure si immagines e regione Aita, excepte tergum punto, etiam. cioè, si vides ita, si vides ita. Es sunt pulcre, ille fuit bonus artifex, Ita Bernini. optimus. Ita, Stego quamquam. nunquam vidi ipsam statua, molto bello un fater, sed imago erat nota. Videtur ei placere statua creare Statuasse? puellarum viros fugientium. fortasse, ita. Verisimiliter. Sed ut vides erant fabule note, non? Ita, Eo ita, tempore Apollo et ante Artemis evolvunt. quattuor quinque secula etergo 8 secola et dimidia etergo dimidium effingebatur e comniaque sumebantur ex litteris Grecis latinisque, non? Ita. Bene, nasciutum lecturi no nunc perficiamus bene primum Daphnem ne inde incipiemus Fetonta, aliquid legere de Fetonte, Bene. abinizio, libri secundi, qui sequitur. Ita, haec ubera sunt revera pulcherrima, mihi valde paceunt. Et Loquis de statuis and de vestibus ovidi, novi diversibus. a fortasse etiam de ambobus, sed loque ebar de versibus ovidi. Valde mihi facent et Propter argumentum? Ida, propter argumentum et quod aliquantum non faciliora mi videntur esse quam tristia. Intane? Ida. Ida. Vita portasse, Fortasse. ego non sum bonus difficultatum Escio, iudex. fortasse. Sed Ida, internum fortasse sunt versus tantum quod. difficiliores Fortasse in tantum tristibus. quod. Come dicam. Totius legi. Legi haec fabula Anglicae et ali. Et Ah, iam bene desfacilius nomi. mentem intendis in verba quod argumentum iam tenes. Ide quod iam non solum in lingua anglica, sed etiam in familia romana et fabulae Sirae, in fabulis Sirae legi. Ergo. Vita, non solum anglice, melius, non in lingua anglica. Vel, in Aida. lingua anglicam versum textum legita. Bene, Se Romino perficiamus. fabulae Sirae videntur esse paraphrasis ovidi est bonum. Interdum, ita, interdum Ita. est. Est E bonum. ultime presertim fabelle, fabule, Quod qui sono etiam difficiliore, ibi certe. ita etiam ibi ponuntur ponitur ipsus Ita textus. sunt versus Ovidi in ultimis paginis. Perveneramus ad versum quingentesimum minioscas quadragesimum terz id alterum et vidimus convocatur Phoebum sive Apollinem persequentem Daphnem nonne venantem Fortasse quia vidimus fuit hoc infere. comparatio quid Fortasse vidimus hoc infere omnibus partibus. ita sed fuit comparatio nonne Ida, ida. Apollinis cum cane venante leporem. Bene, Apollo non venatur leporem, venatur Daphnem, quae celeriter fugit, Neque sed Daphnes est canis Gallicus. neque Apollo est da Canis Gallicus, neque Ah no, Daphne est lepus, fuit Apollo, ita canis Canis Gallicus, ita. E tamen Apollo via moris impulsus celerius currit, et legas io sia viribus. bene, videbus absuntit expaluit illa citaeque. Victa labore fugae, tellus aetisce velis dama. Quae Aspetta, aspetta, aspetta. Quidabis victa ida, labore inter fugere? parentesi scriptum est ergo. Ego abeo victa labore fuge, Expecta, et spectans qua pene linea eida in primis sunt. me legere cupiebas?
Quingentesimo, quadragesimo, terzia. Viribus absumptis. Ita viribus absumptis expaluit illa quitaeque. Vic ta labore fugae, tellus ait hisce velistam. Quae facitud E qua vi ho laedar, la medizione in prosus. Bene. ita, quae facitud laedar, mutando perde figuram. Vic ta labore fugae, spectans peneira sundas. Fer pater inquit opem si flumina numen abetis, qua animium placui, mutando perde figuram, vix prece finita, torpor gravis occupat arpus, mollia cinguntur tenui praecordia libro. In frondem crines, in ramus brachia crescunt, pesmo rotam velox, pigris radicibus aeret. Ora cacumen abet remanet, nitur, Che? remanet. Ora che cumen? Abet, Ora cacumen abet, remanet nitu. abere. Ita, abet, abere. Abere. Ora cacumen Abet abet. anabent. Abet, singularis. Ok, va bene. Beh, non refert. Remanet Proprio nitumus. obit, se idem Ita. significat. Bene. Remanet nitur unus in illa. Ancuque foibus amat, positaque in stipide dextra, sentire lux trepidare novo sub cortice pectus. Complex usque suis, ramos ut membra lacertis, oscula dat ligno, refugit tamen oscula lignum. Quideus ad quoniam coniunx mea non potes esse, arbore eriscerte, dixit mea semper abebunt. Tecum a te citerae te nostrae laure feretrae. Te ducibus latis aderis cum laeta triumphum, vox canetet vincent longas Capitolia pompas. Postibus Augustis e adem fidissima custus. Ante fores stabis mediamque tuebere quercum. Utque meum intonsis capodes juvenale capillis, tu cuque perpetuos semper geris frondis honores. Fini erat paean factis modo laurea ramis. Ad nui utque caput vis sassa agitisse cacumen. Tasca come bene. Agitasse, in osche, Ida, bene, ni, consiste. bene, etiam Nexum mi sisti paginae retialis, atque vidi idum virum legentem quantitatibus servatis. Bene, me sententi etiam Il legitimetur. professor Germanus. Se tamen miro in modo. Ite, Germanus, tu nunc homo divisi Germanus Ide latine vere loquens. clamavit tamen, in cur fortasse Haed nomen. est modo quodam istrionico, ti dedicae, Ida, ida. potissime, credere. Omnes ridebamus cum hoc, quod etiam noemi audiebat, dixit, Ita. Robertus ne reverat vult deoc humquirum imitari. No, non imitor quod, non sum tam doctus. Sunt quella maglia, non de versibus latinis, de scriptoribus latinis. Tamen ille abetur inter doctissimus fere omnium qui latine scribant vello quantur. Et est professor vere doctus, et est multa scripsit germanice, multos libros doctos, et conversos in alias linguas, nuper, lì si parlano di 2 o 3 anno, scripsit Historiam Linguae Latine, Scribrum de Historia Linguae Latine, ab Antiquitate, usque nostra tempora. Non est vera Historia Linguae Latine, sed est Liber Doctus, et Jucundus, per septim lectu. Bene, Quid se ergo? dei non legisti, sed vidisti audivisti ne iam hoc Quid? ides Hoc quid virum legentem audivistine iam eum
Ita. Deum conveni, ego, terqua terve, est mi notus. Ah, revera. Essere conveni, audivi coram, comodicam. Nunquam audivra meius, eius vocem incisam, is cis opticis fortasse ne quibus re modis, sed eum conveni sive in Italia sive apud extras gentes, et semper docte, et iucunde, locutus est. Bene, ergo iamscis è Ergo. un bene versus legere cose. Proprio un dubbio, est virum Ita. valde doctus, valde, ma era Mamma mia. dottissimus. No, est forte, mea sententia est interquinque optimus omnium qui latine scribant bello quanto non si temporibus, salte mexis qui mi sunt noti, est Bene. doctissimus, Et mamma. et peritissimus. E quindi Etiam Tei Quam, disse: mamma, quanto sei brutto. ita. Ille mamma quanto è colto, quam doctus est. Etiam, ita semper, sed facile tibi es, semper obliviscur cum lo dedicatur hoc, es miro in modo dedicatur non è. Tibi scribo. Scrittura, guida. Hoc. Dunque scrivete oblivitus, obliviscor, ita, hoc mulo dici, iscritor. Ita, qua lingua. Ita, lingua anglica. E no, intellego, se de quid vis dicere, facile, intellego vocabulum, ita. Facilius es lingua italica hoc facere, quod fere omnia vocabula desinunt in vocalibus, ergo, ita, sicud iam dixisti, sicud... Cum scribimus, quando? Dici so Etiam che se cum longuris, facilius. etiam fortuito fitut, Id facem. hoc ida. Cum Credo. canebas dixistia liquid, sicut, c'era un ragazzo, chi pesava, quintalino, No, bambino, Quintalina. Ita, fortasse, ita, su. Beh. Bene, show fort. Id est agitur fortasse de sonis lingua anglici, cum sint ut dixisti, cum omnia vocabulabe ant vocalem, non è? Ida. Extremo verbo, fortasse in quel modo facilius est avere ad determinazione, quam lingua anglica ubi sepe sepissime vocabula desinunt in consonante, per consonantem, ergo. Beh, sta la lingua, hoc patet. Ergo, ibi aliter resse abent. Sed, veniamo ad Ovidium, qui a portet perficiamus anche mutazione, né Daphne sit media Ita. femmina, etia arbor, non è? Di media parse iusit arboris et media femminae. Ergo, vidi, Bene, habemus sed quedam dissimilia in textibus. Ut verum fater, se nunc videbimus. Ita et nisi ovid non Ovidius Apollo abet manus in cute et sed osculum dat cortici. Ita, nisi velimus, ita, verum est. Viribus absumptis ergo illa expalluit. Viribus absumptis, tua sentenzia vigebat, Daphne, valebat a nonna. Iam Viribus absumpti. ires amitebat quod, come dicam, cur non vire Iutius curre non poterat verisimilitur, non è? idam tiutius currere non potuitat, quae vires amoris fuerunt in Napoline, non è? Ita, et fuerunt maiores, non è? Viribus, quam vires Ita. timoris, Ita. Daphnes. Ergo, viribus absumpti illa expalluit, intellegimus, non è? Pallere. Citeque victa labore fuge, victa quare est Daphnes? Daphnes victa es labore fugae, et Victa est labore cite fuge, id ai est cele, ita, celeris fuge, citus, quitus, quita, quitum, est celer, velox. bene.
E qui a Celeriter, Dio, Currit, Daphnes, non è? Daphne. Dende tu abes, quid abes, iterum dicas? Habeo, fortasse medius est tibi scribere. Sedes inter parentes, non è? Ita est inter parentesi Quia credesse quinta interpolationem? labore fugae Ok, inter parentes. Ah, ok, bene, abet. Ecco qua che abbiamo. E mi sti... altra pars versus quesequitur? Ah, bene. Vediamo scripsi ergo Mi non sti... es Ita, idistam, quae facitut, laeter mutando per se figuram. Se no, iterum digit postea, non è? Mutando per Perché? defiguram, ita. Tellus ait ish velista. Ed inde sequitur fer pater Ah, inquit sed, opem. ecce, liber meus dicit lineam quingentesimam quadragesimam tertiam esse vidibus absunti sic palliti dacitaque, curire me esat quae tibi. Sed, et linea quingentesima Quadragesimo, quadragesima spectans quarta. penedas undas. Licta labore fu, spectans penedas undas, non? Dicit hoc, sed hoc est linea quinquagesima, quingentesima Quadragesima. quadragesima sexta. Venit pos parenteses, sed hoc dicitur in margine. Ecce, est. Ita est varia ita est varia lectio ut credo hic versus est interpolatio ma ut est videamus editionem tuam victa labore fuge ergo illa diximus non è fessam esse diximus eam fessam esse quid exclamat ergo Daphne, Tellus, invocat Tellurem, qui dicet, Isce vel istam quae facitut ledar mutando per defiguram. Ergo. Ergo, Isce ut credo, est ex verbo de Isce dest aperi, ut credo, Isce, aspetta, non le spicere in lexico, Diego novi de iscere. Sed est composito sine dubio ex verbo de et iscere. Quo significata aperire si recte conicio. Viest ecce. Ita. Iscere, bene, recte dico. Aperire. Per certim de ore, dicitur. Os aperire, ergo qui dicit Daphne Tellus devora me. Ita. Hoc dicit vult ma vult devorari a tellure quam capi ab apolline, non ne? Ergo Tellus vora me isce vel. Perde anche figuram, mutando eam, mutameam figuram, qua captus traitur Apollo, et quae efficit, ergo, ut ledar. Non è qui Bene. Apollo, sive febus me persequitur propter meam figuram, propter meam formam, ergo, sive Ergo, me alloquitur Deum quies Tellus. pater Reus. Primum allocutur tellus est terra. Ah, ebbene. Est, Se che fortasset genere di fabis terra, dea? nulla potestate mabet. Fortassis temporibus omnia bebant, quae vis res abebant quando potestatem fortasse. Quia ubique erandi sunt di fluviales, di marini, di terrestres. Infai.
Se vedi a Ida, Minfa e Ninfa, Amantara, Nereidi. quando è un po' d'estate, Anna. Non Magnamut, Erunfater. No, Idem. Dia, Ah, Magnamut, quando vidi d'estate. Steam in pass. Quide? Quando vidi Steam in pass. Non Ego, esiste un Ninfa. non Magnamur, per un fatto. Credo non magna quantum sio ex libris Ida, Romanorum via sed non locutur de potestate infarum ide. Ida, se locutur de frutasse pulcritudine aliquam infarum potestate. Ah, Ida, frutasse pulcriorescuam homines esse sint. Sed. Bene, beh. etiam Però. picture non abantiquis facte sed de Putavi iucum nymphis. fuisse quod. Dixis putavi iucum fuisse quod existi ut verum Dixi non fater. magna ita, ut verum Ida. fata, quantum scio non avendo magna potestate, quantum ex scriptoribus antiquis didici. Sed, hoc dicit Daphne, nonne, quede inde, in maledizione, alloquitur etiam patrem, quia scriptum est mihi, spectans penedas undas. Abesne? Hoc in Ida, textu. Ida. Spectans peneidas undas. Peneius erat eius pater, nonne? Peneidas undas sunt unde fluvi. Penei, Ida. quamquam esimiter fluvi non habent undas, stricto sensu fortasse. Se, bene. Spectans peneidas undas, qui dicit. Dicit fer opem pater. O ce ne abes, non ne? Fer pater inquit opem. Abesne hoc quoque si flumina numen abetis, Ida. quo animium placui mutando perde figuram. Ida. Abesne? Ida Ec habeo omnia ec. esplana si ec omnia abes. Ergo dicit, Quaeso? pater quaes mopem per auxilium, dami auxilium, ed ergo si lumen flumina abetis. Si Ergo si flumina revera abetis, es dita. Deus aquarum fluminum et ergo perde Quanimium figuram. placui, mutando perde figuram. Figuram. Quanimium placui, mutando perde. Bene, ergo qua nimium placui, ergo tibi dicit figuram suam patri placuisse an. Ah, no, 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 per scontato. Anzibi Dicit, facquise. no. Apollini, perde figuram qua ego nimium placui, cui Ah, placui bene. Apollini, quebo, non è? Bene. Ergo, Ida. qua nimium placui eam figuram qua placui Apollini, febo, quia ille captus est amore, mei, figura conspecta, mei, mea figura conspecta, perde, quo modo mutando eam, muta figura mea, muta forma meam. Ida, sed etiam potuit mutare formam Opoldinis, et Se dire da qua Apollo nimium è odi, Phoebus est Deus, ide fortasse non ita quid, facile poterat. qua nimium odi, mutando perde figuram, ocetiam. Poter dicere, sed fortasse pater id facere non Se fortasse poterat. ambo dein morirentur propter iram Iovis. Nescio quantum curaverit Jupiter, ec. Ide, ut Sed. Iupiter tantum providetur videtur esse malus Deus, semper comercia cum cum Multis feminis habet. ida cum Ida. Sed ut videt est vitium commune multis diis. Bene, ergo quod sequitur ida si esse idem. Romanus nullem cum dicam Deum tallem cum dicam Venerari. Ida, Deum talem Colere. venerari. Quod Ida. etiam malas mores abet, sicut omnes ceteriom. Malos, mores. Mores malos abet, abent. Fortasse eclipsa de causa, Grecia et Romania abuerunt deos anthropomorphos, id est qui aberent humanam formam, sive figuram, contribuerunt diis, hominum vitia, et fortasse virtutes quasdam. Quia ut scis Grecia et Romania effingebant deos forma umana, id Ah, est Ida. dabant, donabant diis corpora hominum.
non sapevi di mus status pictures Ida, ergo e fortasse. describus di apparent tanquam homines describuntur sepe tanquam homines qui Fortasse. habent potestates quas damiras non è? Ida, homines fortasse tantumur maiores et potestatem magnam abentesse. Ita, sed ita, etiam sunt omnia in timent, sperant, gaudent, invident, sicut omnes homines. Ergo sunt Ida, dei cum di omnia habere antropomorphi. possint. Habere possint. Ita, ita. Sed, quindici tic, vix prece finita. Torpor gravis occupa Tartus, narratur mutatio Iosia. Vide, vix prece finita, quis precatus erat. Vidimus, nuper rime. Ida, fuit Daphne quae precata, nuper precata est. Ergo, prece finita, ablativus absolutus, vix finita, torpor gravis occupa Tartus, quid fit? Ergo artus gravis. Vel torpor gravis, qui a qui da Ida, expertina. occupatar artus. Ita est brevis, ergo. Torpor gravis, quid facit? Torpor quid est io sia? Torpor, Torpere, torpor. torpere, non ho capito Simis subito. torpet, non multum vigilat, ut verum fate armor. Torpor sicut somnus gravis. Ah, bene. Torporis, gravis, sicut ita, sicut defatigatio, et somnus ergo. Ergo torpor gravis occupat artus, occupat membra, non è? Artus est quarta declinationis. E quid fit? Mollia cinguntur tenui precordia libro, cave quia non loquemur de libro, quem legimus. Quid fit? Ergo, Liber se est vero. pars interior trunci, ex quo liber efficebatur. Ergo in Aida. primis est pars trunci, ita, hoc est liber. Ergo quid fit, si narramus mutationem, cinguntur mollia precordia tenui libro. Sed qui des Mollia precordia. precordia, e quid est precordia, quid est cor? Ah, id est omnes res ante cordem, sunt Ita, sunt... viscera. Quamquam viscera sunt Fortasse locum de venter. ventre de ita, viscera sunt presentem in ventre, non? Precordia sunt, dicamo spectus, id est, quod est, proprio cor, ergo Ita. pectus intimum, ergo mollia precordia, plerunque pluralis numerus invenitur, uius vocabuli, mollia precordia cinguntur tenui libro, quae sparsi interior trunci, ergo si tu spectus truncum, Aida, spectat sic ut etiam quem. in imagine in Ita, ita, signo. ita est. Affordasse incipit cum cruribus. Quid dicat Ovidius, deinde, Bene, diamo tutto deinde cooperam artifex cum bene, ita, bene, deinde preferita. videamus utrum Bernini anc fabulam benedeget. Ita et intellexerit preserti. Aida. Ergo mollia cinguntur tenui precordia libro. In frondem crines, in ramos brachia crescunt. Hoc explana, quod non difficile est. In frondem crines, in ramos brachia crescunt. Quid Bene, ergo crines in frondem. Ergo est, quando dicimus al modo frondes, frons nos frondis frondi. es magna copia folium, si vere. Ita, est ramus, ita, ita, frondes est sunt rami cum follis, ita. Ita, Ergo. atque non iam brachia sed ramos habet. E quid sequitur? Conari esplanare. Bene, pes Pes modo voluntam tam velox, ita? utiam suasis, iam sae persuades ut totam sententiam legam antequam. Ita, usquat punctum. Bene, ida. Dec duos Pes modo versus, ita. tam velux pigris radicibus aeret, ora cacumen abet remanet initur unus in hic. Remet,
remanetita. Ergo, pes modo tam velox aeret pigris radicibus. Ah, bene, ergo fortasse cum correbat de in lentius fit lentiusque Eta. quod radices crescunt. Eta, radices Ite crescunt, dice sta. semper crebam in aquabula Daphne cucurris et in statim con No, gradatim, no? ide Sicut comro lente. ide vidimus in Roma aeterna cum laco nisi fador hastam misit in aquam Troianum e quatebat non è et cum hoc Eta. dicebat et hoc modo etiam crebam Daphnem consistere quod Ah, curebat statim. ida de statim consistiet No, et no. quare Gradatim commutata est, lente. Si, ida quasi pellicula quel lente, non movetur. Ergo. Pes motam velux eret, condativo, pigris radicibus. Ora cacumen tu habes habet, non è? Cacumen est vertex, summa pars, ergo. Intelligent non fit cacumen arboris. Te dicam remanet tamen unor nitos, unus nitor in illa. Desse unus nitor, unus splendor, idem splendor remanet in illa. Sive eam arborem consideramus iva eam quam averat figuram nitor semper idem est. Unus est. Idem est nitor, nitor, nitere, splendor, splendere. Ida. Hanc quoque Phoebus amat. Quid facit Phoebus? Hanc quoque Phoebus Ergo, amat. ned quidem eam amare. Ita, et posita in stipite dextra, sentita duc trepidare novo sub cortice pectus, che sepulcro. Posita in stipite dextra. In arbore, no? Posita dextra in stipite, significat arbore. Quid sent dextra, manu dextra, quid sentit pollo? Quid sentit Phoebus? Aduc trepidare. Quid trepidat? Pectus trepidat. Ita, Quid? sentit aduc pectus id est cor trepidare. Si pulsare sub novo cortice. Ah, ergo, Quasi arbor abeat cor. non dum omnis pars est arbor. No, est arbor, sed sub cortice sentit pectus. Velluti arbor aberet cor. Bene, ergo, Intelligis. suis, ide complexus suis ramus ut membra lacertis oscula dat nigno. Bene, frusta oscula dat. Bene, hoc Complexis quid? dicamus revera ecce, non prave scripsi Paulino, ita, es hoc Ita. foibus, significat hominem qui. Intellego quid significato qui ita. Qui amat Qui amat arborem. idem sed qui amat hoc dicimus de hominibus qui amant naturam sed revera amat arbore Arborem, ita. ida Et ecco. non es hoc sed es hoc prosus Sì, tamen intellego, ita. es qui complectitur arbores amat Ita. naturam rerum naturam sed Ita. revera hic puibus. Et hoc facit Apollo Phoebus complexus suis lacertis quid ramos Ida. arboris ut membra. Complexitur tutto modo di existi. Le arborem tanquam omnem, tanquam feminam. Ida. Et oscula dat ligno. Quid vero fit, mirum dicto. Refugit tamen oscula lignum. Sed tamen nigrum oscula refugit. Quamquam in lignum mutata est, refugit non vult oscula dei. Apollinis. Ergo, Apollinis Dei, non vulta oscula lignum, Daphne resistit. Cui Deus?
Apollo, aliquid nunc dicit, Daphne, Daphne. At quoniam coniux mea non potes esse, arbor eris certe mea. Semper abebunt te coma, te citare te nostre laure faretre. Qui dicit Apollo. Bene, ergo, quod non poteris esse coniugem, coniux mea, Conx, sì, la mia. semper, Conso. semper ego et res meae, laura mabens ibe. Ita, eris arbor nostra, eris arbor mea, quod non Ida. poteris esse coniux. Ergo, semper te abebunt quid, coma, e lauro ornabatur coma, ducum, qui triumphum, agebant, nonne? Ida. Celebrabant, coma ornabantur, come ornabantur poetarum, non è? Qui in certa minibus, vincere sublebant vel atletarum, sic Ida. citare qui Apollo est, praeest poetis, non è? Ida. Sic nostre faretre, qui a Phoebus, quae arma gerit, io sia, gerit. Paretram et Ar Ida, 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 et faretram arcuma. cum sagittis et arcum ita. Ida. Oces, et ergo in quam arborem mutata est Daphne? Es mutatur, mutata es in, come lo dicitur es, laurea? In Daurum. laurus lauri ita. Non è laure vocativus, ergo laurus lauri, femminis generis. Tu ducibus lazis adris, cum laeta triumphum vox canet, et visent longas Capitolia pompas. Qui dicit, tu aderis quibus. Bene, ergo, duius latis aderis, et Quibus? latis. Ita, ducibus, des imperatoribus, non è? Idem, et cum vox laeta canet triumphum, et visent longas pomp et Capitolia visent longas pompas. Cum celebratur ergo triumphus, non è? Cum laeta vox canet triumphum, et Ergo Capitolia semper abitur. Cerneris Ita, benixissi. Cerneberis an Cerneris, qui est cernes, Cerneris terze coniugationis. Cerneris Benedixisti. bene semper che ida semper Cerneris dum triumpha celebrantur. Nel triunfi, come si fanno? Triumfi? Ah. No, non fortasse fallor. Il triunfus triunfi, no, non fallor. Triunfus. Ecce mi venire masculini generis. Cum triumfi celebrabuntur bene et longa pompa qui a ut legimus non de triumfo in Carminibus Ovidi est longa Ida. pompa hominum quid Capitolium eunt in Ida. primis dux non è qui celebra triumfo qui precedit ceteros postibus Augustis Eadem fidissima custos ante fore stabis, mediante tu ebere quercum. Ergo, tu, Laurus, eris fidissima custos, postibus Augustis, loquitur nunc de domo Augustea, non è? De domo Augusti. Ergo, de Ida. foribus Augusti. Et stabis ante fores, et tu eberis, tu eri, non è? Mediam quercum, qui ut videtur aderat Ida, sed ante non evidimus cum in tristibus, ita, Ida in esse tristibus cum quercum corona, ita. liber ipse loquebatur de foro romano. Non evidimus lauram puise in foribus, non è? Si dic non loquitur de foris, loquor de foribus, des de partibus Janue, Ida fores. dixi foribus, et Ah, non ita è dixit hoc, ita. Ida, non è Idem dixit dicit hic.
Bene, kur ide cum legimus hoc memini me cogita visse curam sint laurea in Januis, sive. Eita, Ma parte di Janu. erat laurus que tuebatur dicit quercum non arborem sed coronam verisimiliter hic ex Ida. quercum facta mut in tristibus vidimus. Utque meum intonsis caput est juvenale capillis tu quoque perpetuo semper gere frondis honores. Quidalium da? Ergo, utque caput meum est juvenale, capillis Quibus intonsi. intonsis capilli, intonsi sunt capilli, non tui. Capilli longi, ita, ita. Ita, Ergo sum non senex, tui. pro dolor. Vel infans, pendet. Infans. E qui è infantes quoque, avent. Ita. Nufer Bene. rivenati, avent Ergo, brevem capillum, aut longum capillum. cum dicis tu te senemesse, dicam, non habes capillos juvenales? Consulto, ego faccio, ne dicar Senex. Ah, bene. Nunc intellectis Ah, est hac de cosa omnium. tondere non lebas cum suasita Aloysius. Eita, ne videre Senex utile. Ita, sed me sente dia melius fide non videre si capillos tonderes quod ita. E andem sempre etatem haberem. Ergo, Dixi non melius può sempre me animadvertent decipere. Idem, anum adverte me disse, bene, tu melius non videres capillis tonsis. Videberis, videris. Videres, ergo ni pacet como capillus fusit me. Ah, videreris, ergo. Videreris, Da bene. videres ita est ita. Ok. Nunc bene intellego. Bene, nunc Optime. etiam capilli more meo non convenient a capite tuo. Me sente dia non convenient. Uno cuique sum, ergo. Idem. Neque Ut capilli longhi mi dicevandi. convenient etiam. Eita. Ergo bene abet quod quisque abet nostrum, non è quisque nostrum Idem, abet. idem. Aliciu semper, bene, nesci utrum credis capidos breves convenire. Sed mi Bene, convenis. bene tibi convenient, cur non. Aloysius semper conqueritur de capillis. Ah, sed Quamquam fortasse dici facit quod capillos ipse non multos habet capillos. id semper conqueritur et ipse de suis capillis conqueritur etiam. Ita, recte mones. Exit utinam bellem hanc partem implere et quodam diec implere capillis. Va, portasse. Sed, perfecturi sumus, anque partem, tu quoque, dicit Apollo, perpetuo semper gere frondis honores. Qui ergo dicit? Alloquitur Ubitus chiamami Sidina. est versus quitequitur Se sequitur versus qui quinge. sequi se rog non juvat. Sequitur ultimum quem explicuimus. Sive explanavimus. Ergo, tu Ok, quoque bene. dicit, Potere invenire quibus sed. ipsi numerum, Ah, quingentesimo quibus bene. ipsi numerum, Bene, quingentesimo ergo tu versus quoque quingentesimo perpetuos sequitur. honores sempre gere front. Ita perpetuus honores cuius rei Ergo frondis. perpetuos honores frondis. Quia semper ec arbor semper gerit frondes. Etiam Ita. tempore iemali. Ergo, per Ah, poetus è vera. gere. Ergo es ut dicamus arbor aeternus. Eternus, bene. Bene. Non Iat, aeternus. esu. Arbor perennis, sive. Quod anglice dicitur aliquid sicut. No, intellego qui dica, sì, ita. Credo essere ita. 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 Bene.
Ergo, Ergo, se è che causa cur. non arbor aeternus. Bene. No, è quodam die perit. Finirat pean, det Apollo, des Phoebus, ec dixerat, est aliud nomen quo vocatus est Apollo, Phoebus, pean. Ita. Ergo ec dixerat pean, et factis modo laurea ramis adnuit, utque caput visa est agitasse cacumen. E qui fecit laurea, id est laurus, laurea sive laurus. Ramis modo factis annuit, id est? Annuit, adnuit, Quid est annuit? hoc facere Anno fa. e mihi, ita, bene. Bene. Vide, arbor visa est annuere, ramis modo factis, vide, et visa est agitasse cacumen ut caput, et ut caput visa est agitasse cacumen. Nunc tandem consentit cum Apolline. ut videtur, Daphne. Potrat ante a consentire, nonne? Ita. Ne fieret arbor, sed bene. Non aberemus laurum, ergo ut laurum aberemus, e necesse fuit persequi Ita. Daphnem. Apollinem persequi Daphnem. Febum sequi Daphnem. Dubia quaedam, alquid interrogandum de acum prima mutazione, quam o canno vidimus, qui hanno potete vidimus quella malia. Aita, Aliquid Ita. interrogandum Minime. Non omnia credo. patent Ita omnia patere credo. etiam Cioè, sia dividiamus cum lettas prescriptam. ita Quod et scrivam, quei casi. ut credo sunt quaedam qui tibi etiam placet, non è mutazione ste delectant. Ita, Ergo. sed multi multi putant quod puer sum tristia et libria quae non sunt jucundiores mi non placturus Placere? fortasse putant magis placere metamorphose sed ambo valde placent et tristia et metamorphoses bene fortasse nesse che fortasse Forstas etiam fortasse metamorphosis magis. metamorphoses. Ita. Sed Quod etiam putat. opus maius. Est maior varietas. In trisibus ovidius interdum Quod quia tu etiam debitit. credebas Solam quem Roma aeterna magis rectam. placuit quam familia romana? Tibi? Ita, mi placuit quam. Sunt amico che magis placet, sed tedum penetabetate ab argumentis, ego gaude orebus historici sergo mi placet, non omnibus Thomas placet etiam gaudit rebus historice. historis, sed nunc legimus Thucydidem, et omnino est difficilimum. Dixit Ita. Thucydidem dignum esse laboris, huius laboris, sed Laboribus, ita, bella, tanto labore. tamen esque utrum consentiam. Itane? Es Es valle difficile? mi videtur Difficile? difficile esse, sed tamen Ida, sed posquam iterum iterumque legi, non tam difficile fuit quam putavi, sed non atuetus sum Tucidi. Tucidide, ita. Gradatim, cum scriptores sunt novi? Beh, nunc aduc nisi, sed etiam cum legimus libros latinos, cum scriptores sunt novi, interdum opus est aliquot ori sutta sua escamus, eorum scribendi generi. Ita. Ergo. Iam omnino atuetus sum Ovidio. Eta, quod Et non si fica tempus. conatus essem versus scribere, furtasse more quod come dicitur latine, sempre audibite Quid? More dixisse, est locutio more quod quo?
more quo ad Ovidio invertit an nescio. Nescio come le dica a me. Non me l'intellezzi, ergo. Che More adovare quo l'equo. vertitura ad Ovidium an. Bene, nescio come le dica Beh, tutte. se in mente inveniet, non li Bene. sollecitare. Sapissi mia di vita Occupi di esistesse. Ovidius vertitur, vertit. Non sed Ovidiano. scrivere more Ovidiano, ides more quod ad Ovidium. Nescio come dica. Bene. Sed non refet. Quod Ovidi proprium videt res, quod... Non Non... adiquid Lasciamo. fuit more quo vertitura ad Ovidium. Bene, se non refet. Lasciamo. Hoc de Daphne, de Apolline, è del primo libro, cuius fere dimidiam partem plusquam dimidiam partem legimus, Brevera. consideratis Ai, ceteris daira. verbibus. Quostiam legeramus, preterito, Hixitus est Python preterito curans anno. auriga paterni. Et Cum si in nun tempi. lecturis humus, alterum, secundum librum, melius, quadringentos versus, ex secundo libro, cuius prima mutatio, legemus tantum de Deo, credo, do fare aspetta vediamo sotto un sint vita verisimiliter modo de eo ibiagitur de fetonte quamne audivisti eius nomen scisne quis sit quis fuerit hypoxis feton fetontis Nunc ang fabulam recorrer, sed obditus sum nomina. Esci utrum Python sit feto qui, quis est. Tantum hoc dico, quia signores fortasse maiore cum voluptate leges, fuit Ah, bene. filius solis. Ita, ita. Nesci ab amutrum fuisset sol an... Non, Helios est sol, non è. Ita, Elio, ita. Ida. Ida, Elios iam est. memini fabulam cum... Ida. Cum pater promisit, Bene. se... Ida. Ok, ita. Ec est fabula. Ida, poneme currun imium propinqui solis in terra domimus necata. Ita. Sed quid fit? Feton, dibio abetur quodamo, do amicis, amico quodam, qui dicit eum filium solis non esse. Ergo ille dubitat, adit matrem, dicit mater, sed non sol est filio est pater meus, mater ut patet jurat solem esse eius patrem, sed ei hoc parum est. Vult patrem ipsum interrogare. Ida. Qui vivit in loco splendidissimo, in loco amenissimo, Idem et initium secundi libri est descriptio loci, Descriptio rege in qua sol vivit. Negamus aliquot versus qui a priori versus sunt Paulo difficiliores. Ed vidiamus regia solis a bene, et qua linea? prima tibi scripsi a prima linea incipiendum est. Ah, bene. Bene, devo verificare annotazione etiam Apollini et. Regia solis. Bene. Regia solis erat sublimibus alta calumnis, clara micante auro flammasque imitante piropo, cuius eburnitidum fastigia summa tegebat, argentibi forestra diabant lumine valvae. Materiam superabat opus. Materiam, non è? Aida. No, bene, non Deide cont allerem dixi intellexeram, no, dixi materiam, materiam. Ida materiam. materiam superabat opus nam multiber illic. Bene, Ida. bene. Aequora caelarat medias cingenti aeternas.
terra rum corbem kai lum quae corimmi de torbi. Consiste parlum. Primum vidiamus Bene. hoc. Est sub tibi dixit descriptio rege. Et primum vidiamus ex qua materia sit confecta. Ec regia de inde quid quasi in quae imagines cernantur a vulcano celate. Intelligis quid sit caelare? O vocabulum Caelare. non celare, sed caelare. Cisne quid sit, quid significet? No, Ne si io portasse curre per Caelum. no, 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 no. Vine trovo che sicut Helius caelare sole tempore mattutino. No, est celare, est sepe sunt vasa, sunt icagitur de utilitatibus de janua, est percutendo ed est scalpello, scende qui sit nonne scalpellum, Ed est è un strumento, demone bene. dottor anche. Eta, scalpello e fingere ut imagines emineant. Ah, ita. Ita. Ut Paul interdum in columnis in parietibus et sepe ab antiquus erant vasa caelata id est erant adeo consiema de scalpello vasum ut imagines Ita. eminerent. Ida mater mea nuper capsa mea mitin quo videtur hoc actum vise. Itane? Caelare, Ida. Nunc mi venit, in vocabulum italicum in mentem non venit, ed in vocabulum Bene. latino. Ida, sai pecum bellim non sai per essere in sermonem anglicam, imo rarissime, sed cum velim converte in anglicum ne vocabula quidem Esunt. veniunt. Nessunt vocabula. Opus est quare in lexico Inunque. identica. Ah, ida, hoc maledicitur. Iam obliter Effettivi. summa. Bene, Ne ero is convinto hoc sul vacene deverem. vocabulum. Si hoc vacene deverem, Eita. portasse. Eita. Portasse Tu citor, vera interdum citissime. ex plana interdum eaque legis sororibus vel matri et erit bonum exercitium. Quid sentis? Ite, ego meis verbis explanare possum, sed non... Cesellare. Quod cunatus sum Ita. aliquid tristium convertere in sermone manicum. Non dixer a me, va bene. De, ita, Sed? sed aliquid versus adque omnino fui me etiam puidebat quod tam pessime feci. Itane. Ita, ita. Ergo melius, meliorem abis exitum latine quam anglice. Sed noemi legebat litteras epistulas meas, saltem epistulas meas quas bene scripsi non sicut bac litteras cum baccala et haec omnia Ita, sedulta. ec Sed ita. legebat litteras meas et dixit me furtasse melius latines scrivere posse quam anche. Et bene, quodam ex parte gaudio, quodam ex parte non multum gaudio, qui a lingua anglis, lingua tua Ida, ida. materna, ergo, potute, Etiam am... poetice affordasse non melius latine quod postulat animium temporis, sed bene, ego salto in gaudio. Nescitur mater Bene, gaudet. beh, Nescitur mater ego gaudia. gaudio quod gaudes. Tu Sed, gaudes quod etiam me docuisti et bene docuisti. beh, tu suduisti ergo lauses tua, non mea. Sed, Non, sed ego quid fortasse dicit? dicerem maiorem partem nobis No, tuam. no. Tu maiorem laborem fecisti, mi crede. Bene, Regia solis ergo. Certo, qui labor discendi, sed sed hodie difficilio res pratius quam labor docendi. Ergo. docendo discimus tamen. Ok, questo è verum. Etiam Da errando. sed hoc fortasse non prodest argumento. Oh, che non prodes, ne quidem. Fortasse. Sed vediamo qui dicata, qui a Leo con mi è difficile.
Regia Solis, quid che disinterdum mihi quis dificultates. Regia Solis erat sublimibus alta columnis, poteris fortasse pingere, qui adescribit regiam, ergo, Virgilius, non Virgilius, Ovidium secutus, poteris pingere, ut Bernini sculpsit statuam, Bene, se quam mia sententia fortasse bene sculpsit. calamis, quodiam conatus sum pingret, Et? non dum fortasse bonus pictor sum. Itane? Se Ita. saltem Possum di omnia potere benemente fingere, se ignare. no? Possum omnia benemente fingere omnibus coloribus et mente fingere cum ruvalim pingere, sed edem cum etiam colores ars difficillima. Se poteris delineare Idem, saltem melius di delineare pingere. possum quam Ita. pingere. Quodiam aliquod est, ut mi videtur. Saltem me multo medius id facere. Potes. Ergo, regia solis erat alta, sublimibus columnis, altis columnis. Et erat clara. Aspetta. Ita, auro micante. Che significa micare? Vidimus. Micante auro. Micare Auro. sfulghere, si vede. Ita, No, auro splendere. micante, fulgente, splendente, bene. Et piropo imitante flammas. Cumodo hoc explanem nescio, sed est materia quedam. Piropus, interesting. Est sic metallum mixtum. Ex, non Bene, viene in hoc mente una fortasse tabula difficilius ispanica. erit explicare quam plumbum. Es materia, Ita, tu col potes plumbum bene il est. lexico fortasse qui a Ita. ne italice qui, ma abemus ita piropo dicit Bene, explicam verisimilitate. in lexico. Vidiamus Ita quasi. piropus verisimiliter. Bene, Ita iam piropus piropi. piropus. Bene, iam Cristina? ne qui devo intellegare No, bene, est materia quaedam, Ida, quam est imitatur, ut videtur bene, corpora in fortasse flammarum. mixtio Inter aurum aurum et et, come dire, ferrum, non, non come est, dire. non è minimo cavolo, memini sparice, italice. Ida, Aspetta. anche dicitur bronze. Aurum et bronze, nescio. Aspetta. Latine est. Come lo dicitur latine? Iam vidimus, nisi valor. Es eris, credo mi messa al vocabulum. Es eris. Ita Eta, eis, iam cult. vidimus. Eta. Ergo. Regia Solis, clara micante auro flammascum imitante piropo, cuius ebur nitidum, ebur ministine, quisit, Ida, ebur. ebur. Quid est ebur? Ida, es, Ebur nitidum? Ida, cur suspectare ebur nos? Eta, Curs burneus fortasse ita Ida, sunt es sicut materia quaedam et ita venite elevantes is, habent ita Ida. bene ergo è terata materia preziosa Ida. ergo ebur nitum Acte splendes causam multi elefantes in superficie detest macrete non. deficiuntur. Ida interfugiuntur propter, cum ridicitur, in, cum ridicitur, cauda, interfugiebantur, nesci cum hoc, dicatur, Quid interferisce Bantur? hoc et elefantes propter caudam. Eta, Propter nescio quod caudam est. dicatur. Et nunc nos exemporibus ut Cauda? quicam Cur cauda? quod cauda Cauda. placebat hominibus nescio Come et debant? non come debant sed Quid utebant utebantur ut cauda? cauda
Nesse qui A finirlo. fa che vidi eus Guarda propter bene. autumn preser team animalia hike ne Eita. capisse atque non si semporibus in Africa come li dicam edepans videtur non pane extinctum sed Eita, non multisunt. non ida non multisunt. Ergo. Eburnitidum e geebat, operiebat fastigia summa, esse edificium amplum. Et argenti bifores radiabant lumina valve. Valva est Ianua. Porta Ianua. Ergo Vita. valve bifores. Qui abbiamo duas, anduos fores. Passe duas. Foris radiabant qua re. Radiabant. Eta duas foris eta radiabant e mi radius lumine argenti ergo bi questo ebur argentum aurum alte columne sedificium magnum materis preciosis confectum nonne sed materiam superabat opus. Opus superabat materia. Materia est preciosa, sed opus est preciosissimum. Opus aquo, amulcibero, id est a vulcano, confectum, sive, celatum ut videbimus. Nam mulciber, id est vulcanus, quia iam vidimus in tristibus, mulcet ferrum, nonne? Ida sed Mulciber il lic, editam equora, quam aiute expected. unum versum tantum debemus esplanare et perfectionis. Nunc Tantum unum versum. evocat Et. unum scribam mescum explicare. Bene. Ergo qui dicit. OBS. Ah, bene. Nam mulciber illic celaverat quid. Equora Quiniente cingentia medias terras. terra. Qui a terra sunt in medio e tanti qui circa terras, circum terras, mare, oceanum, ponebat, non è? Ita. Ergo, celaverat equora, celaverat terrarum orbem, et celaverat celum, mare, terram, et celum, quod imminet orbi. Ed intelligemus quid celaverit quod vocatur mulciber id est vulcanus fortasse poterimus convenire crasso tibi mittam epistulam Bene. quia non sum certus ergo posse tibi mittam epistulam et dicam Bene. bene Ergo. et huc pervenimus ergo tu si habes tempus, ut spero, saltem Daphnem Tempus pertigias avevo. iterum legas de Daphne et Febo Apolline. Et Ita. nunc tibi toma Tempus et venimus avevo cur non escur Prefacim nunc scribam quod nunc omnes scholae sunt Ita, veraque. ad existi, ita, Ita. recte monet. Ita. Recte mones. Ergo, vi fosse epistola mio sia, bene? Nunc tibi terelinquo tomai. Bene. Gratias tibi ago plurimas, bene tibi Non preta lingues prosus sed scola, cur mi gratias agis. quod non imbus fuisti, et quod Quindi, improbus non fuisti, odie, bene, nescio et turmentiam quid? ipse consentiam cum hoc, sed No, non improbus fuisti. Non vade de improbus pessimus. partem. Et tibi mittam epistolam. Bene? Bene, valeas cum time, Valeas et quam optime tu quoque io hoc sia. finebimus, ides, Ita. vivemus. Bene, Ita. vale. Vale. Sia, vale.